Madzi limamwa movutikira, limamwa mchitsime chakudambo. Oti panopa izi za wabweretsa bungwe ili, ine panopa ndi pakati pothokoza chifukwa timamwa kudambo. Zikaloza malowo mukhoza muona ngati unama chifukwa dasunthapo. Timatunga kudambo, pamene tapeza pena palekhako madzi poti pali madzi ambiri, pamene azimayi amatenga. Atamatha madzi aja nomasunthiranso kwina kumene kumapezeka madzi ngati amenewo. Ndiye titakhala pasi pamudzi pamene adzaganiza kuti koma tikoze chitsime cha pamudzi. Titakoza chitsime chija parokha chimalikanikanso opitiriza kuti chikhale chitsime chokhazikika. Ndeti mwamwayi pamene takabwera bungwe ngati linu kukoza chitsime chiti, kukoza chitsime chimenechi. Ndiye mavuto amene tidali nawo kumenekoko, nthawi yoti ya mvula ija, mvula ija ikagwa imakokola nyasi zonse zakumtunda ukatithira pa chitsime paja. Ndiye titatero tidaganiza zofula chitsime chokoka, komabe ngakhale tidaterobe makochezi aja amvula amapitapobe, timamwa nyasi, mabiba a anthu, agalu. Ndiye tero padali mavuto otsekula mimba, ndio mavuto amene timakumana nawo pa nthawi imeneyo. Chimene tingakambepo tsopano nuthuka. Nkhani ya mavuto kukhudzana ndi madzi, deralo lili ndi mavuto ambiri, kotero kuti panopo kubwera kwa makampani imene kumangira zitsimezi yachepetsanso mavuto ena amene dera mwanga analimo. Kutenga udindo wodzasesa pano nuwo wotsuka kuti chizikhala bwino. Ayi, tikhoza kusonkha ndalama kuuza amene amadziwa, eya, kusonkhana ndalama. Anthu ena akamafuna mwa madzi, maka amene zitsime zisadafikire, akumamwa madzi ku mitsinje, madzi oyenda. Ena na amene tikutha mapeza mwayi pa mtunda mwina wa 1000 meters kuti apeze madzi ogwiritsa ntchito ku nyumba kwawo. Ine noona kuti moyo pano posintha, chifukwa ngati pali chinthu chimene chimafunika zedi pa tsiku lililonse ku munthuso amakhala madzi. Nde ngati munthu alikumana ndi chinthu chabwino tsiku lililonse, moyo akukhoza kukhala pamwamba.